Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله الذي جمل الوجود بالإيجاد، حضرة نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، أكرم الخلق وصفوة العالمين، أرسل رسوله بالهدى ودين الحق رحمة للأولين والآخرين، ونصره بمعجزات التي أعجزت الكافرين، شهادة فتكون لشاهدها في الآخرة. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. فقال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. أما بعد. Phôn that pujoe saban sari geutanyoe puwoe keu sidroe Po teu Allah, nyang mana oleh Allah bak malam nyang mulia raya nyoe, mantong Allah bri keupada geutanyoe nikmat iman, juga mantong Allah titipkan keupada geutanyoe nikmat Islam, nyang seuhingga deungon na dua boh nikmat nyan, lé geutanyoe mantong na rasa cinta teuhadab keubeunaran, dan juga mantong na rasa beunci teuhadab keumungkaran. Juga dilakée nibak nyan lé Allah Taala nyang ka neubri nikmat keupada geutanyoe manusia nyang sangat beurharga, yaitu nikmat seuhat, seuhingga deungon nikmat keuseuhatan nyang na bak geutanyoe, jeuet tapeubuet peue nyang galak, peulaku peue nyang hawa. Anggota tuboh nyang mantong seuhat, teuôt mantong teuga, su mantong glah bak tapeugah haba, punyueng gohlom klo mantong deuh tadeungoe suara, mata mantong jeuet takeumalon gohlom buta. Namun na seubahagian syedara-syedara geutanyoe nyang nikmat seuhat nyoe mulai neucabot lé Allah Taala bacut-bacut. Tuboh nyang ka leumoh, teuôt nyang hana lé teunaga, uroe ngon malam payah éh lam tika, bu gob nyang suleueng, ié gob nyang peujieb, kadang sibuleuen lhée goe payah tamong lam rumoh sakét. Namun lé Allah Taala teuhadab geutanyoe nyang ka beuhadir bak malam nyang mulia raya nyoe mantong neubri nikmat seuhat, maka wajar dan pantas lé geutanyoe sabe-sabe beusyukur keupada Allah Subhanahu wa Taala. Dilakée nibak nyan seulaweuet meusaleuem sama-sama geutanyoe bacakan dan beusama pulalah geutanyoe alamatkan keupada sidroe junjungan alam, Nabi akhir zaman, nyang jeuet keu panutan bagi manusia, sebagaimana nyang ka lheueh meutuléh, juga nyang ka lheueh meugaréh dalam Al-Qur'an. Itulah Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rahmat seujahteura keupada alim ulama, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, serta ulama nyang muktabar di sisi Allah. Saleuem ta'zim keumuliaan nyang sama-sama geutanyoe peumulia ukeue nyang mulia keupada pucôk pimpinan balée peungajian nyang mulia raya nyoe. Tameulakée bak Allah beuneucurahkan keuseuhatan keupada droeneuh nyan, seuhingga beu-ék neupeubleuet mata até aneuëk-aneuëk geutanyoe. Juga saleuem ta'zim keumuliaan keupada seuluruh dewan guru nyang sudi meubantu beuliau dalam useuha proses beulajar meungajar. Saleuem ta'zim keumuliaan keupada Bapak Geuchik seulaku ureuëng syiek nyang mat tampôk desa, nyang sabe-sabe neuprah pikeran, juga neusumbangkan teunaga deumi keumakmuran udeb geutanyoe di dalam desa. Juga saleuem ta'zim keumuliaan keupada Teungku Imum, ureuëng nyang bi maklum haleue hareuem keupada masyarakat dumna. Saleuem ta'zim keumuliaan kepada ketua pemuda beserta anggotanya, dan yang teristimewa kepada seluruh pengunjung dakwah nyang ka troh teuka bak malam nyang mulia raya nyoe. Ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia, jeuem ka poh 10 mak. Ilôn watée lôn duek meunakan ateueh balée, lôn kalon suasana teumpat nyoe, lôn kalon suasana gampông nyoe, teuingat lôn keu kiamat. Nyoe teuingat lôn keu kiamat. Pakon Teungku teuingat lôn keu kiamat? Meunoe mak. Na tabaca-baca lam riwayat, salah saboh tanda kiamat geupeugah le ureuëng inong ngon ureuëng agam. Malam nyoe soe le ureuëng inong ngon ureuëng agam? Oh, le ureuëng inong. Memang kon tapeugah mak. Meunyoe tanyoe ureuëng inong keunoe pat le keu nyoe mi. Majlis taklim soe le, peue le ureuëng inong atau peue le ureuëng agam? Le ureuëng inong. Bak beuet le ureuëng inong, majlis taklim le ureuëng inong, seupôt bak jalan juga le ureuëng inong, dumpat le tanyoe ureuëng inong. Tapi lôn tuan yakin, ureuëng inong nyang ka hadir bak malam nyang mulia raya nyoe, nyoe meurupakan ureuëng inong nyang cinta kepada Rasulullah. Ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia. Tanyoe malam nyoe tapeugah dakwah dalam rangka memperingati Maulid Nabi. Maka droeneuh mak nyang ka hadir bak malam nyoe, neukasat lam até bila peureulée neupeugah deungon babah, "Ya Rasulullah, kamoe hadir bak malam nyoe ya Rasul, bak teumpat nyang mulia nyoe ya Rasulullah, bahwa kamoe cinta keu droeneuh ya Rasulullah. Kamoe jak deungoe dakwah deungon maksud dan tujuan, mudah-mudahan kamoe leubeh meuturi droeneuh ya Rasulullah, kamoe leubeh cinta keu droeneuh ya Rasulullah, dan kamoe meuharab syafaat bak droeneuh ya Rasulullah." Meunan neukheun mak. Hai Teungku, meunyoe takheun meunan Nabi Muhammad hana meutateupat, pih ék deuh geudeungoe. Seulaweuet nyang geutanyoe baca ék deuh geudeungoe lé Nabi, na geuteupeue lé Nabi, na geuteupeue mi. Halo. Watée gob teumayang neuseuôt. Kareuna mangat kupi bak bubôk, mangat haba bak na soe anggôk. Lôn peue anggôk, droeneuh nyang tukang anggôk. Na deungoe mak? Watée gob teumayang neuseuôt, kareuna su hana payah bloe, goe hana payah sewa, peue hék neuseuôt. Boka lôn neutanyong, tanyoe meuseulaweuet keupada Nabi Muhammad, kira-kira Nabi Muhammad ék geuteupeue? Kiban cara Teungku geuteupeue Nabi Muhammad meutateupat pih? Nabi Muhammad hana deuh meutakalon pih, kiban cara Nabi Muhammad deuh geudeungoe seulaweuet nyang tanyoe baca? Meunyoe logika meunoe mak. Na tom neukalon-kalon TV? Na tom neukalon TV? Nyan watée neukalon TV, ureuëng peugah haba lam TV, droeneuh pat, i dalam TV peue i luwa TV? I luwa. Deuh neudeungoe ureuëng peugah haba lam TV? Deuh. Su droe deuh, deuh geudeungoe lé ureuëng lam TV? Ureuëng lam TV geumeusah, droeneuh i luwa deuh neudeungoe? Droeneuh neusurak, deuh geudeungoe lé ureuëng lam TV? Han deuh geudeungoe, walaupun i tanyoe sigoe-goe tapeugah haba singoh TV. Meunyoe aneuëk muda nonton bola, aneuëk-aneuëk miet nonton bola, kudeh ka bagi. Bék bangai, kudeh ka sipak. Sang-sang keuneuk ideungoe. Nyang lôn neuk peugah putra meutuwah, hadir geutanyoe bak malam nyoe karena cinta kepada Nabi Muhammad. Maka dalam haba lôn tuan mak, seulapeh lôn neuk peugah masalah pendidikan, juga akan lôn teuôh, juga akan lôn ceukeut teuntang keuhidupan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seulapeh lôn yo lôn mak lôn peugah masalah Nabi bak dakwah. Seulapeh lôn meurasa khawatir lôn peugah masalah akhlak Nabi, teuntang keujadian lahé Nabi bak dakwah. Pakon Teungku yo neupeugah? Takot-takot teungoh lôn peugah masalah Nabi, neubeudôh neujak woe. Man Teungku, meunyoe kamoe beudôh neujak woe pakon peue yo na hana soe deungoe haba droeneuh? Ilôn hana yo lôn mak. Droeneuh teungoh lôn peugah masalah Nabi, teungoh lôn ceurita teuntang keulahiran Nabi, teungoh lôn teuôh teuntang akhlak Nabi, neubeudôh neujak woe. Nyan teungoh watée meurumpok ngon Nabi Muhammad di uroe akhirat. Watée talakée syafaat bak Nabi Muhammad, "Ya Rasul, neubi syafaat keu kamoe, ya Rasulullah. Kamoe ureuëng gampông blang blah déh, na meupeugét maulid, sabe kamoe na meupeugét maulid tieb-tieb thon, ya Rasulullah, neubi syafaat keu kamoe, ya Rasulullah." Takot geukheun lé Nabi keu ureuëng nyang woe, "I gata uroe nyoe talakée syafaat bak lôn, tapi lam donya, óh watée na ureuëng ceurita teuntang keuhidupan lôn, na ureuëng ceurita teuntang akhlak lôn, na ureuëng peugah teuntang masalah lahé lôn, tabeudôh tajak woe tatôb punyueng han ék tadeungoe, nyoe nyang yo lôn." Ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia. Maka walaupun meunan bék meusalah lôn ngon panitia, dakwah geutanyoe malam nyoe dalam rangka memperingati Maulid Nabi, lôn teu'oh bacut teuntang keuleubihan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pakon Teungku lé geutanyoe tieb-tieb thon tapeugét Maulid? Bak meunasah ka lheueh Maulid, bak meuseujid na Maulid, uroe nyoe bak-bak balée beuet ka na Maulid. Pakon tieb-tieb thon tapeugét Maulid? Soe ilée Nabi Muhammad nyan seuhingga tieb-tieb thon payah tanyoe rayakan uroe keulahirannya? Uroe nyoe meunyoe hana Nabi Muhammad, mak, andai kata hana lahé Nabi Muhammad lam donya, ayah, mungken hana nyang namanya istilah memperingati Isra Mi'raj. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad keunoe lam donya, mungken hana nyang namanya istilah memperingati nuzul Quran. Andai kata hana lahé Nabi Muhammad lam donya, mungken hana nyang namanya istilah menyambut bulan suci Ramadan. Tapi ngon wab na Nabi Muhammad, uroe nyoe na uroe-uroe laén dum. Uroe nyoe na memperingati Hari Sumpah Pemuda. Nyan beureukat soe? Beureukat lahé Nabi Muhammad lam donya. Uroe nyoe na memperingati Hari Ibu Kartini. Itu juga merupakan beureukat lahé Nabi Muhammad keunoe lam donya. Uroe nyoe na memperingati Hari Pancasila. Nyan beureukat lahé Nabi Muhammad lam donya. Bahkan ureuëng syiek lôn, mak lôn seukalian, na geutanyoe bak malam nyang mulia raya nyoe beureukat lahé Nabi Muhammad keunoe lam donya. Boh ka mi. Nabi Muhammad na neuturi? Halo? Yue bak u, beugöt nyang beh bak u ateueh. Nabi Muhammad na neuturi? Nabi Muhammad soe nan ilée? Ha? Nabi Muhammad sipo aneuk? Abdullah sipo aneuk? Abdul Muthalib sipo aneuk? Soe seuôt Sabirin? Rakui seuôt ju. Nabi Muhammad aneuk Abdullah aneuk Abdul Muthalib, Abdul Muthalib aneuk Hasyim, Hasyim aneuk Abdul Manaf, Abdul Manaf aneuk Qusai, Qusai aneuk Kilab, Kilab aneuk Murrah, Murrah aneuk Ka'ab, Ka'ab aneuk Lu'ai, Lu'ai aneuk Ghalib, Ghalib aneuk Quraisy, Quraisy aneuk Malik, Malik aneuk Qais, Qais aneuk Kinanah, Kinanah aneuk Khuzaimah, Khuzaimah aneuk Mudrikah, Mudrikah aneuk Ilyas, Ilyas aneuk Muzar, Muzar aneuk Nizar, Nizar aneuk Ma'ad, Ma'ad aneuk Adnan, Adnan aneuk Udat, Udat aneuk Mukawim, Mukawim aneuk Nahur, Nahur aneuk Tairah, Tairah aneuk Ya'rab, Ya'rab aneuk Yasjud, Yasjud aneuk Nabit, Nabit aneuk Nabi Ismail, Ismail aneuk Nabi Ci ulang teugah. Tanyoe mak ureuëng syiek lôn wajéb beutaturi Nabi Muhammad. Pakon Teungku wajéb beutaturi Nabi Muhammad? Meunyoe Nabi Muhammad hana taturi, nyan han seulamat tawoe bak Allah Taala. Meunyoe Nabi Muhammad hana tateusoe, óh watée troh lam kubu tanyoe han seulamat. Pakon Teungku han seulamat? Kareuna watée tamong lam kubu, salah saboh peurtanyaan malaikat akan geutanyong bak geutanyoe lam kubu, peue teuma geutanyong? "Wa man nabiyyuka?" Soe nabi gata? Jawaban nyang geutueng lé malaikat watée nyan, "Wa Muhammadun nabi," Muhammad nabi lôn. Logika mak, meunyoe Nabi Muhammad hana taturi, Nabi Muhammad hana tateusoe ayah, kira-kira watée na ureuëng tanyong soe nabi gata, kira-kira ék jeuet tabi jawaban Muhammad nyan nabi lôn? Ék jeuet mi? Han jeuet, kareuna Nabi hana contoh meunoe. Bak siuroe na ureuëng tanyong, "Teungku, kiban ilée nyang geukheun keubeue?" Tapeugah, "Oh, keubeue, hai keubeue, lagée keubeue cit." Nyang kheueh kiban keubeue, hai keubeue lagée keubeue. Nyang kheueh kiban ciri-ciri keubeue. Tapeugah, "Oh, keubeue ijih panyang. Óh lheueh nyan bulat. Aki hana." Na ureuëng sampéng, "Nyang kon keubeue, uleue haba ngai." Kiban cit keubeue, na ureuëng nyang turi keubeue geupeugah keubeue ijih warna itam, aki peuet krek, na lungkée, keumudian na iku, nyan keubeue. Pakon geutanyoe peugah keubeue? Kareuna keubeue ka geuturi. Meunan cit lé geutanyoe, meunyoe Nabi Muhammad hana taturi hinoe lam donya, kiban cara taneuk peugah, kiban cara taneuk bi bak jawaban bak malaikat, "Muhammad nyan nabi lôn." Maka bak malam nyoe mak lôn neuk peuturi Nabi Muhammad, kiban Nabi Muhammad. Lahé Nabi Muhammad lam donya mak mulia, beda ngon lahé manusia biasa. Meu'ah cakap, Meunyoe tanyoe manusia lahé lewat farot, adak meuganteung teutab that, adak meutari teutab that, lahé teutab lewat farot. Tapi Nabi Muhammad kon rot nan lahé. Ho rot lahé Nabi Muhammad? Di dalam kitab Nihayatuz Zain neupeugah jilid nyang keulhèe, bahwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yulad minal farji. Nabi Muhammad hana lahé lewat farot. Nabi Muhammad kon lewat farot lahé. Ho rot cit lahé Nabi Muhammad? Bal futiha fauqal farji wa tahta surrati. Tapi teuhah saboh teumpat bak ma Aminah, di ateueh pusat, di bawah farot, di ateueh farot, di bawah pusat. Rot nan lahé Nabi Muhammad. Hai Teungku, cucoe lôn baroesa rot nan jih lahé. Mang kiban, hai peue kiban kon geuplah? Oh, Nabi Muhammad kon geuplah, mak. Nabi Muhammad kon operasi, teuhah keudroe. Lheueh lahé Nabi Muhammad, wa ilta'ammu fi sa'atiha. Kemudian meutôb keumbali, hana memberi beukasan mubacut. Nyan ban mulia Nabi Muhammad, nyan ban mulia Nabi Muhammad. Bahkan lé geutanyoe, andai kata taiktikeuet, andai kata tapeugah Nabi Muhammad lahé lewat farot, nyan meudosa teuh. Meunyoe rot mazhab laén, geuyue poh ureuëng nyang peugah Nabi Muhammad lahé lewat farot. Meuseu troh aneuëk geutanyoe jeuet bak ayah, "Ayah, ayah, Nabi Muhammad ho rot lahé keuh?" Bak mak keuh kadang. Ijak bak mak, "Mak, Nabi Muhammad ho rot lahé?" "Kah ho rot lahé, nyang keu rot nan lahé Nabi Muhammad." Nyan meunyoe meunan tabi jawaban, tanyoe ureuëng syiek meudosa ngon Allah Taala. Bahkan meunyoe rot mazhab laén takalon, geuyue poh ureuëng nyang peugah meunan. Ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan peumulia. Keumudian Nabi Muhammad nyang geutanyoe peuingat bak malam nyoe, ureuëng cukup ganteng, ureuëng cukup lagak. Dubna lagak Nabi Muhammad. Ganteng Nabi Muhammad tidak bisa dilukis dengan kata-kata. Rupa gata ya Rasulullah bangon ceudah ban buleuen trang. Rupa gata that ceumeurlang umpama eumbon keunong uroe. Rupa gata ya Rasulullah bangon ceudah ban buleuen trang. Rupa gata that ceumeurlang umpama buleuen 14 uroe. Ganteng Nabi Muhammad, lagak Nabi Muhammad hana pat bandeng. Peureunah suatu keutika sahabat teungoh neukalon buleuen purnama. Watée neukalon buleuen purnama lé sahabat, geukalon buleuen purnama, geukalon ho laén, rupanya hana pat teubandeng, lagak that buleuen purnama. Geukalon lé lom buleuen purnama, geukalon lom u luwa, pat teuh nyang na lagée lagak buleuen purnama, rupanya hana nyang lagak. Teungoh-teungoh geukalon buleuen purnama mak, tiba-tiba geuteubiet Nabi Muhammad. Watée geuteubiet Nabi Muhammad, geukalon wajah Nabi Muhammad, geukalon buleuen purnama, rupanya gadôh lagak buleuen purnama deungon keutampanan wajah Nabi Muhammad. Putih kulitmu, putih kulitmu, merah pipimu, lebat rambutmu, lebat rambutmu, mulia akhlakmu. Nyan Nabi Muhammad. Meunyoe geutanyoe, teuhing gigomu, teuhing gigomu, botak ulému. Capik gakimu, capik gakimu, meutungkik punyuengmu. Nyan tanyoe. Tapi Nabi Muhammad kon meunan, cukup ganteng, cukup lagak. Ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia, kembali pada dasar. Maka wajéb terhadap ayah, wajéb terhadap ureuëng syiek, wajéb geupeuturi bak aneuëk siapakah Nabi Muhammad. Pakon Teungku wajéb beutapeuturi bak aneuëk? Kareuna nyoe masa ureuëng syiek lôn, andai kata Nabi Muhammad hana ituri, takot-takot na ureuëng jak meungaku droe Nabi. Hai Teungku, ék na teuma ureuëng jak meungaku droe Nabi? Lheueh wafeuet Nabi Muhammad ureuëng syiek lôn, lahé peundusta agama nyang beunama Musailamah Al-Kadzab. Musailamah Al-Kadzab ipeugah droe Nabi dan na peungikut. Lheueh meuninggai Musailamah Al-Kadzab, rupanya di Indonesia, awai-awai thon 2010 cukup le lahé Nabi. Ahmad Musaddeq ipeugah droe Nabi, Mirza Ghulam Ahmad ipeugah droe Nabi. Dan hana mustahil mak, di Aceh lahé nabi palsu. Di Aceh akan na ureuëng meungaku droe sibagoe nabi. Dan watée na ureuëng meungaku droe sibagoe nabi, meunyoe di Aceh, ék sidroe, pasti na ureuëng ikot, pasti. Maka untuk membentengi hal nyan, mamtuah, lé geutanyoe ureuëng syiek wajéb tapeuturi bak aneuk siapakah Nabi Muhammad itu. Maka cara tapeuturi kiban cara, Teungku, jok keunoe balée. I balée inoe na beuet kitab Khulasah. I balée inoe na beuet kitab Nurul Yakin, geupeugah riwayat Nabi, geupeugah teuntang keuhidupan Nabi, sehingga di saát na ureuëng jak meungaku droe Nabi, nyoe hana soe ikot. Mi, na neujok beuet aneuk? Na neujok beuet? Na ramé? Na, memang alhamdulillah kon tapeugah meunyoe gampông nyoe. Tapi, mak, ureuëng syiek lôn, nyoe masa takalon, peurhatian ureuëng syiek meunyoe bak beuet ngon sikula cukup jiôh beda. Meunyoe jak sikula kon tapeugah hai nyoe kon tapeupojok sikula kon. Paleng kureueng beuseuimbang lah. Nyan meunyoe jak sikula cukup gét geupeusaneut lé ureuëng syiek. Meunyoe jak sikula bajée geupeusiab lé mak, uroe Rabu ka meuri bajée, uroe Sabtu meuri bajée, Seunin bajée ka geugosok, Lasa bajée ka geupeusiab, béreh ju. Ipatu na, tah na. Tapi meunyoe jak beuet, lagée haba nyan ju. Meu'en bola jih bajée nyan. Ikeumawe bajée nyan, peuék layang bajée nyan, jak beuet bajée nyan cit. Teungoh tapeubeuet pat bée bangke, pat bée bangke. Padahai glang langkeh hana abéh jikeumawe bunoe. Droeneuh na tom kalon mak aneuk miet jak sikula SD hana pakek silu mirah? Na? Hana. Na tom kalon aneuk miet jak sikula hana pakek tah? Hana. Na tom kalon aneuk miet jak sikula hana pakek patu? Hana, leungkap barét. Tapi meunyoe bak beuet, na tom kalon aneuk miet jak beuet hana pakek keupiah? Dum. Ladôm ka hana pakek, hana geubloe lé yah hai. Ipeugah bak ayah, "Ayah, neubloe keupiah saboh kamoe mulod i balée meunoe dike." Keu lé yah hai, singoh tabloe. Aneuk miet jitunggée lom, "Ayah, pajan neubloe keupiah?" "Singoh tabloe." Aneuk miet jitunggée lom, "Ayah, ilôn nyoe hana neubloe keupiah, kujak beuet lé." Dudoe keu lé yah hai, kah keupiah, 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 keupiah. Hana geuteupeue nyoe mupéng teutan, rukok ilôn siuroe lhée bak kupeuleueng. Hana péng ku. Ilôn yah meunyoe hana keupiah kujak beuet lé woe jih. Geududoe lé yah hai, karena memang peurhatian keu aneuk jak beuet geukheun bak mak hai. Ho teuma hai? Na lôn Abu. Keupiah lôn awai ho? Keupiah lôn awai. Tingat peurumoh, keupiah peue droeneuh? Hai keupiah lôn awai, pajan neupakek keupiah? Hai jameun watée lôn mat jaroe ayah gata keunong keupiah. Keupiah watée geumeukawen. Kheun peurumoh, pané lôn teuho lom ka jameun ka. Teutot ya, teutot. Lagak mantong nyan, lagak mantong sigoe barô lôn pakek. Sigoe barô pakek watée meukawen. Jumat hana geujak, beuet tan pajan nyang pakek man, teutot kheun meulakoe. Ka kheueh keu teungoh uroe lé peurumoh bak geurô-rô nabée hana muphom roh jeungeuk yue peuratah. Watée geujeungeuk yue peuratah geukalon ka meucupo keupiah bak sagoe. Kheun peurumoh, nyoe ho geujak meusom, keurab geutrek keupiah. Geucok keupiah geupéh bak jaroe. Ipa abée lagée korona abée. Hei aneuk, nyak keunoe ilée. Aneuk nyan reutak. Ulée aneuk beu lapan, keupiah meu 30. Thab geukhôb keupiah, mata-mata jitôb. Jak u balée keunoe nyang meudike, nyang meudike, duek saf keue, saf keue, duek, hana jok saf likot. Meudike teuk, "Allahu li, Allahu li, ni mawali, mulai, mulai." Plok lheueh keupiah. Icok siô lé lom. Dike lé lom, "Allahu li, Allahu li." Plok lheueh keupiah. Na ngon nyang buri likot ikheun. Kacok karet, ka ikat, ka ikat. Itrön nyoe balée nyang mita di karet. Lheueh mita karet, dika di likot. Lheueh dika likot, dikheun lé ngon, "Hai, kiban kah keupiah na iku lagée baneng? Hihi lagée baneng. Kai kheun-kheun lagée baneng, hai diak beuet lé." Iwoe peugah, "Ayah, ayah, lôn kujak beuet lé, pakon ngon lôn kheun lôn lagée baneng." Ikah si hi baneng geuh. Eh, peugah. Nyan meunyoe bak beuet, tapi meunyoe bak sikula kon tapeugah. Peue nyang ilakée lé aneuk geupeutroh, meuseu cuntoh. Watée 17 Agustus keu na uroe karnaval, iwoe aneuk ipeugah bak mak, iwoe aneuk ipeugah bak ayah, "Ayah, kamoe karab 17 Agustus." Peue man 17 Agustus gam? Alah, hai ayah. 17 Agustus keu na uroe karnaval. Wét-wét eunteuk kamoe cok uroe timang lagée ureuëng mumang. Pakek bajée linto, pakek bajée polisi, pakek bajée dara barô. Pat tamita gam bajée karnaval, tasewa ayah. Tasewa mak bajée karnaval. Padit sewa bajée karnaval? 300 ribée mak. Nyan watée geudeungoe sewa bajée karnaval 300 ribée, hana geujak meutanggoh ngon aneuk, hana. Uroe nyan laju geumita keu bajée karnaval beuna. Nyoe bukon? Nyoe bajée karnaval. Tapi meunyoe bak beuet, meuah cakap ladôm silop itai jak beuet. Na silop meunurot nyan meunyoe wie, wie mandua blaih. Uneuen, uneuen mandua blaih. Ladôm siblah sapu, silop ma siblah, silop yah siblah pakai. Ladôm silop tan, iwoe ka na silop, ipoh silop, silop teungku icok. Sang-sang kon-kon hai mi, lôn ureueng seumeubeuet, lôn tu'oh that, kata aneuk miet. Uroe nyoe pakon meunan peurhatian tanyoe. Paleng kureueng, paleng kureueng ka hana memang setara ngon pendidikan sikula, bék neuh anak tirikan. Meunan lah kira-kira. Uroe nyoe tanyoe meunyoe bak beuet kon dak peugah ma, tapi keu inoe beuh bék beungéh, keu inoe palaén lôn peugah. Palaén nyang saman ngon inoe. Inoe hana meunan kah? Inoe cukup peugah peurhatian meunyoe keu aneuk biet kon, ami beuet kon dak peugah. Beres ju keudeh. Kalon santri malam nyoe cukup meutuah-tuah. Nyoe santri mandum ah. Ladôm kon dak peugah ma. Adak bak dayah, adak bak beuet, nyoe memang pilihan terakhir. Ukuran han lewat saho gak jok bak dayah. Nyoe keunyataan. Gak jok kampus nyoe han lewat. Kampus jih han lewat. Woe musyawarah, jok dayah. Pane lewat man kloi. Gak tes phon ngon Unima. Watée geutanyoe lé dosen, "Soe nan keuh?" "Ha? Soe nan keuh?" "Ha? Nan keuh soe?" "Ilôn gampông Blang Blahdeh." Nan geutanyoe gampông ipeugah, nyang keuh model-model nyang geujok dayah. Tapi meunyoe nyang lagak-lagak bacut, nyang tari-tari bacut, nyang bacut, teuga bak kampus. Meunyoe takalon, meunyoe tajak ceuramah sigoe-goe mak bak kampus, adak jeuet bék tawoe-woe, cukup lagak-lagak ureueng. Nyoe, tapi meunyoe com balée taseumeubeuet, kon dak peugah pih, kadang tawoe hék teuh, ta-eu teuh awaknyan tamah hék teuh. Di jilbab kam geutah hana kantong-kantong. Di igoe hana jisikat-sikat, ék igoe lagée Blue Band. Sang-sang kon-kon mam tuah. Tapi meunyoe ganteng-ganteng, jok bak kampus, jok bak kuliah, aci neukalon mak. Meuseu tajak rumoh sakét. Na dokto nyang gurah hi. Na perawat nyang gurah hi. Bék jiôh meuseu perawat boneng, na tan kalon. Hana, cukup lagak-lagak perawat, kadang gohlom meusuntik karab puléh teuh. Nyoe, bék jiôh mak meuseu. Polisi, polisi, na kalon polisi nyang gurah hi. Meuseu bék jiôh polisi cong, meuseu na tan kalon polisi cong. Nyan meunyoe na polisi cong idong bak simpang peuet, suprip mantong ka beda, suprip ka beda jih. Yuk prip. Prip. Anak timnya. Anak timnya, keu lé ureueng, "Putra, im. Pu, im. Putra, im." Troh ngon di, sim, sim lakée. Oh, kuke boh limeng. Hana cukup reman-reman polisi, cukup gagah-gagah polisi. Sehingga ta-eu mantong gamba, gamba polisi mantong kayô teuh. Pakon? Karena mencerminkan awaknyan gagah-gagah. Tapi meunyoe bak beuet, mah cakap. Kon jilakée pih aneuk miet nyan memang ka geubi lé Allah Taala. Na model meunan. Nyang lôn hireuen pakon model nyan ka jok dayah. Nyang cong ka jok dayah. Man cit bayangkan lé, meuseu malém teungku cong nyan woe gampông peudang balée beuet keu seumeubeuet nyan reuta aneuk miet. Gét ujong balée. Keu lé teungku. Nyoe bék ngamuk-ngamuk. Nyoe aeuk laék lôn. Bék aeuk laék lôn. Maksud teungku ka kheun lagée lôn kheun bék ka teurus ulôn. Aeuk laék lôn. Bék aeuk laék lôn. Geuulang-ulang lé teungku. Aneuk miet nyan reutak geubeubeuet, aneuk miet klo-klek thon. Iduek mupeue aneuk miet, gét teungku. Nyoe bék aeuk-aeuk, aeuk nyuek, bék aeuk ulôn. Aléh, kheun lé teungku. Itru lé aneuk miet, aléh itru. Preng tanpa simalam sidroe cong aneuk miet. Sang-sang kon-kon, hai mak, kon dak peugah, mak, pakon model-model nyan nak jok laén. Nyoe nyang juleng ka jok dayah, juleng ka jok dayah. Man cit bayangkan lé seumeubeuet aneuk miet juleng, kiban hi lé. Na aneuk miet mupeue geureutak. Bék ka kabuk. Aneuk miet biasa macam beke kan jih geusut. Ho laén keureuling. Nyang keujeuet ladôm meunoe mam tuah. Na tajok aneuk dayah Blang Blahdeh, na tajok aneuk Samalanga, puasa iwoe gampông, takheun bak teungku imum, takheun Pak Geuchik, alah hai Pak Geuchik, aneuk lôn pakon hana pakèk i meulasah meunyoe buleuen Ramadhan, Pakon han yue dong keu imum lam buleuen Ramadhan? Pakon han yue ceuramah sigoe-goe bak buleuen Ramadhan? Pakon han neupakée aneuëk lôn lam buleuen Ramadhan watée jiwoe sigoe-goe? Ladôm mak kon han geupakée, hana pat pakée. Pane pat pakée man? Nyang model bangai lam keulawan nyan tajok dayah. Bit cit tapakée meuramah teuh. Meusti woe malam sa Ramadhan, meusti. Malam sa Ramadhan nyan cukup le ka ureuëng meulasah. Idong jih dikeue Teungku Imum, dikeue Teungku Imum. Hai. Nyoe teuk kah nyoe seulaweuet. Bék lôn han Teungku Imum. Peue bék? Sikah panyang na. Bék lôn han Teungku Imum. Peue bék bék? Peue cit keu adak likot lôn kah? Keu lôn dan likot droe, droe dan ikeu lôn. Kém dawa Teungku Imum. Hom pokok jih enteuk lheueh taraweh kah seulaweuet. Bék lôn han Teungku Imum. Teungku Imum lanjut ju nyan. Seumayang Allahu Akbar. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah sampai habis. Assalamualaikum warahmatullah. Assalamualaikum warahmatullah. Geujok miet bak jih. Ka meulayeue ju. Bék lôn han Teungku Imum. Ka meulayeue ju ureuëng cukôp ramé likot malée teuh. Ji, imat ju miet. Kok miet. Bék tika kak kakheun reuloh miet-miet baru malam phon ka seulaweuet ju. Dum, dum, jantong kiban ikheun. Na tingat di ata jameun. Itéh ju. As-salatu tarawih rahimakumullah. La ilaha illallah wallahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Tolong jamaah. La ilaha illallah wallahu akbar. Tolong ke imum. Allahu akbar walillahil hamd. Ka uroe raya. Padahai baru malam puasa phon. Nyan keuh babah model kayôh deh. Pakon han nyang carông-carông, nyang hi gagah-gagah lam kawat, nyan jok dayah. Maka ureuëng syiek lôn nyang ulôn tuan peumulia, memang kon tapeugah ma. Uroe nyoe peurhatian tanyoe teuhadab aneuëk nyang na bak balée beuet, aneuëk nyang na bak dayah nyoe cukôp kureueng. Maka, lé geutanyoe uroe nyoe nyang ka jeuet keu ureuëng syiek, aneuëk watée jak beuet tapeusaneut. Nyan meunyoe aneuëk tajok bak TK, beungoh tapasoe bu lam plôk, tapasoe ié lam plôk ié, tajak bak TK. Nyan meuseu tamong sikula poh 8, siteungoh 8 ka taintat. Woe meuseu poh 10, hana tawoe ilée, lheueh tajok aneuëk bak ibu, meusawak-sawak bak pageue mak dum. Meusawak-sawak, meusawak-sawak bak pageue. Hana geuwoe ilée, keulan aneuëk. Nyan meunyoe bak sikula, tapi meunyoe bak beuet, meu'ah cakap ladôm. Kon gakjok bak teungku, bak JNT geukirém keunoe. Hana meugakjok pih. Meuseu malam nyoe murit lapan. Malam singoh, teungku, kai kureueng droe. Po aneuëk kah? Lôn aneuëk kah jih, teungku. Homa kah? Han geuneupok jak, teungku, sibok kah? Han geuneupok jak, sibok, han geuneupok jak. Tapi meunyoe ureuëng jameun kan tapeugah, gakjok aneuëk bak teungku, gakjok aneuëk bak gurée, geuba bubulukat, geuba tumpo-tumpo, keu nyoe mak. Watée geuba bulukat geukheun bak teungku, "Teungku, neupeusijuek sinyak lôn." Geucok bulukat lé teungku, "Bismillahirrahmanirrahim." Lagée bulukat nyoe leukit, beumeunoe leukit iéleumé meukumat bak gata aneuk meutuwah. Lagée bulukat nyoe meukumat, beumeunoe beumudah meukumat iéleumé bak gata. Geupeusadua ngon bulukat. Lawét nyoe na geuba, ruti masen geuba. Kiban taneuk teusijuek ngon keutakheun bak dhoe. Ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia, buka mi, neudeungoe mantong. Malam nyoe hana treb dakwah, meulimong blaih minét teuk tawoe ju. Jeuem ka teungoh 11. Peue poh tapiôh dakwah? Poh 2. Siap. Beutôi. Ilôn han. Neuduek jak teuk woe. Ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia, nyang lôn neupeugah. Uroe nyoe lé geutanyoe wajéb tapeuturi bak aneuëk, yaitu Nabi Muhammad. Pakon wajéb tapeuturi bak aneuëk Nabi Muhammad? Supaya andai kata na ureuëng jak peuhanco Islam, andai kata na ureuëng jak peugah droe Nabi, maka aneuëk geutanyoe ka kong akidah, ka kong iman, pakon Nabi Muhammad ka ituri. Uroe nyoe mak ureuëng kafé, uroe ngon malam jiseumiké, kiban cara Islam nyang na di nanggroe Aceh, kiban cara Islam nyang na di Indonesia beupha. Cara ureuëng kafé jipeureulôh agama Islam, bék teubayang mak nyang reulôh dayah, kon. Bék sagai teugamba lam pikeran cara ureuëng kafé jipeuhanco agama Islam, jak poh ulama, kon. Kiban cit cara ureuëng kafé jipeureulôh agama Islam? Meulalui cara-cara, trik-trik nyang trik nyan hana pernah tasadari nyang hal nyan teungoh geutanyoe jalani dalam kehidupan sehari-hari. Meunyoe di Palestina uroe nyoe, dipoh ureuëng Islam lé awak Israel deungon budé, deungon roket, deungon bom, sehingga ureuëng nyan le nyang syahid. Tapi meunyoe ureuëng Aceh saat nyoe ipoh lé kafé mak kon ngon budé, tanyoe ureuëng Aceh uroe nyoe leubeh-leubeh para generasi dipeuhanco lé ureuëng kafé kon deungon roket, ngon peue cit tanyoe uroe nyoe teungoh tamuprang. Prang nyang geutanyoe alami uroe nyoe kon deungon peudeueng. Prang geutanyoe alami uroe nyoe kon ngon ujong tombak. Prang nyang geutanyoe alami uroe nyoe kon ngon budé, ngon peue cit prang akidah, prang ideologi. Andai kata tanyoe talo, insya Allah tanyoe mantong beragama. Tapi kiban keuh nasib aneuëk-aneuëk tanyoe 10, 20 thon nyang akan datang? Wallahu a'lam. Nyoe reuta-reuta nyoe mak. Meunyoe biet hana neujaga nyoe masa mak, meunyoe biet hana neupeutimang tamong iéleumé agama, khawatir teuh. Bila mana cuma sikula sagai-sagai tajok, kampus sagai-sagai tautamakan, hana tabeureungi deungon iéleumé agama, takot-takot aneuëk geutanyoe akan berbeda akidah deungon geutanyoe. Kiban teungku cara kafé dipeureuloh agama Islam? Cara ureuëng kafé dipeureuloh peradaban Islam lhée boh cara. Cara nyang pertama, mereka hancurkan keluarga. Kiban cara dipeureuloh keluarga? Cara dipeureuloh keluarga deungon cara dipeureuloh ureuëng inong. Pakon dipeureuloh ureuëng inong? Iteupeue lé kafé, ureuëng inong meurupakan al-madrasatul ula. Ureuëng inong ibu nyang pertama bagi anak-anaknya. Maka meunyoe ureuëng inong ka reuloh, hana soe didik lé aneuëk miet. Watée hana soe didik lé aneuëk miet, mudah aneuëk nyoe meubalek keuyakinan. Maka takalon teuma perbedaan ureuëng inong jinoe ngon jameun takalon. Kiban beda. Memang taakui mak, uroe nyoe peundidikan leubeh hayeue tanyoe ketimbang ureuëng-ureuëng awai. Tapi soal mendidik anak leubeh hayeue that ureuëng awai. Meunyoe ureuëng awai bak geupeurunoe aneuëk, bahasa gak ngon aneuëk cukup gét. Nyan meuseu teukeudi aneuëk miet igulé-gulé bak abée, igulé-gulé, gulé-gulé bak abée, geukheun lé mak, "Hai nyak, bék tagulé-gulé bak abée." "Pakon mak?" "Ilingkeue lé kleueng, maté ma geusingoh." Padahai pané maté ma ilingkeue lé kleueng, maté ma bak geuseumeurah. Meunan geupeuingat. Nyan meuseu aneuëk miet meunyoe jameun rumoh manyang, iduek iyup moh, geukheun lé mak, "Hai nyak, bék kaduek iyup moh." "Pakon mak?" "Meurapuk." Padahai kon meurapuk, na ata laén. Meunan geupeuingat. Ureuëng jameun kan tapeugah meuseu teukeudi troh jamé u rumoh. Watée troh jamé u rumoh, geuduek jamé siblah, mak ayah siblah, aneuëk nyoe reutak, iwét-wét i luwa, iwét-wét i luwa. Keumudian itamong u dalam. Watée itamong u dalam, dilewat ikeue jamé, hana ipeutreun jaroe. Hana ipeutreun jaroe ijak. Tupat ju ijak. Nyan watée geuwoe jamé, geucutiet bak jaroe aneuëk, siraya geupeuingat aneuëk, talewat ikeue ureuëng tuha, peutreun jaroe beuna adab nyoe ureuëng tuha, ureuëng jameun. Keumudian iduek aneuëk lam lumueng mak, jamé siblah, mak siblah, ayah sampéng. Jamé geuteumanyong. Watée geuteumanyong jamé, geuseuôt lé aneuëk. Nyan ureuëng awai geucutiet bak babah aneuëk, geupeuingat, "Hai neuk, bék seuôt sambot ngon ureuëng tuha." Ureuëng jameun. Tapi meunyoe ma lawét nyoe, jamé geuteumanyong. Seuôt lé aneuëk, nyan seuôt lé mai. "Alah hai teungku, sinyak lôn carông that jipeugah haba, iturot mai." Ma, ma bukum. Tapi ureuëng jameun troh bak hal nyang seupele geupeurunoe bak aneuëk. Ureuëng jameun troh bak hal nyang ubeuet geupeurunoe bak aneuëk. Meuseu teukeudi rumoh lagée nyoe, rumoh jalan, rumoh binéh jalan. Teumpat adée ija tok ikeue, meuseu. Geukheun lé mak, "Hai neuk, nyoe beugét that keu adée ija." "Pakon mak?" "Itanyoe rumoh binéh jalan malée teukalon lé gob." "Man kiban cara mak lôn adée ija?" "Nyan taloe kon lhée krek. Nyoe mak, nyan taloe nyang peurtama, nyoe khusos bajée-bajée. Nyoe taloe nyang keulhée, nyoe khusos rok. Nyoe taloe nyang teungoh, nyoe khusos pertahanan dalam negeri." Sehingga takalon dari keue hana deuh, dari likot hana deuh. Geupeurunoe bak aneuëk troh bak hal nyan pakon? Kareuna ureuëng inong jameun na malée. Watée ureuëng inong jameun na malée, mak na malée, maka geupeurunoe malée nyan bak aneuëk, aneuëk beuna malée. Uroe nyoe meu'ah cakap mak, meu'ah cakap ureuëng syiek lôn. Jangankan taneuk peurunoe keu aneuëk soal malée, ureuëng syiek ladôm hana malée. Maka bila mana hana malée, iman hana lé. Meunyoe na iman, pasti na malée. Meunyoe tanyoe ureuëng inong na malée, han taseumalée lakoe teuh. Meunyoe tanyoe peurumoh na malée, han taseumalée suami teuh. Kiban han taseumalée suami, Teungku, meuseu teukeudi ureuëng agam ka mita raseuki. Lheueh geumita raseuki geujak u laôt hana raseuki, geujak bak jalan hana raseuki. Geuwoe cok uroe timang sapu tan geupuwoe. Tanyoe ka tapreh lakoe teuka geuwoe. Takeulileng hana geupuwoe sapu. Lakoe, "Ka neuwoe, Bang?" "Nyoe." "Man hana neupuwoe sapu goe?" "Nyan keuh nyan, raseuki hana sagai." "Kiban cara man, péng meusineuk tan." Meunyoe lakoe nyoe peurumoh na malée geukheun, "Hai Bang, ka hana péng," hana pu. "Ma hana ngon tabloe sapu?" "Keupeue péng, lam kéh droeneuh hana péng, bak bank dum péng." "Hai nyang keuh hana péng, hana ngon tabloe eungkôt, hana meueungkôt." "Keupeue eungkôt?" "Eh, lam laôt kok le eungkôt." "Hai nyang keuh tanyoe hana teuma bu." "Keupeue teuma bu, ipat kalon kok le ka lheueh lôn magun. Ipat kok le ka lheueh lôn tagun. Putra tagun, jak kalon." Geujak lakoe, lam galéng ka peunoh, lam cupé ka peunoh, lam beulangong ka peunoh. "Nyoe lam galéng nyoe peue?" "Nyoe keureumeue." "Keureumeue, ma hana kabi keu manok?" "Peue tabi keu manok, droe teuh ék. Manok ék tatoh eunteuk tajok." "Nyoe blaih noe peue?" "Nyoe gurundong. Lôn peulemak, man jeuet tapajoh." "Kaméng bhok siuroe lhée bak ipajoh bak-bak ai." Mangat até. Tapi meunyoe ureuëng inong hana malée, meuseu geuwoe lakoe ka mita raseuki, memang hana raseuki. Memang kamoe lakoe mak ureuëng syiek lôn, mandum kamoe lakoe peureulée ureuëng inong meuseunang. Ureuëng inong gob ibloe bajée barô, kamoe lakoe peureulée cit peurumoh kamoe beuna bajée barô. Peurumoh gob isok méuh, peurumoh kamoe peureulée cit beuna méuh. Namun ka lheueh kamoe useuha hana raseuki, kiban tapeugét? Memang tajak bak tanoh nyang sama, raseuki beda-beda. Watée geuwoe lakoe hana péng, geuwoe lakoe hana raseuki sapeue. Lé peurumoh ka teusuet dan mata lagée mata bieng, geukalon lakoe. Hana neupuwoe sapeue. Hana raseuki sagai. Droeneuh lagée apa rao, inong mita agam pajoh. Kam pèk-pèk bilée. Hai hana péng, kiban lôn mita. Sibeuo neukalon gob na goe. Lé peurumoh, lé lakoe neuôh peugét geujak u sampéng. Geuduek lé. Neuduek lé inan. Ka geubeudôh. Neubeudôh lom. Ka geubeudôh. Keunoe neujak. Keunoe tajok lom keunoe. Hana geudoh peugét bilée lakoe. Man ho kujak cit. Pat ateueh meja mandum ka na. Mi gureng na, mi reuboh na, boh salak na, boh saôh na, martabak na, ruti goh na, tapak na, boh-boh soh pih na. Ma meunyoe meunan haba peurumoh na mangat lom ruti goh. Nyoe kon boh soh tapeuduek. Nyang peureulée peugah putra, malée hana. Hai Teungku, nyoe masa hék Teungku tajaga. Hék Teungku tajaga malée, karena memang pengaruh lingkungan. Meunyoe jameun mak, meunyoe malam aci neujak mak, lén-lén nyan rot bak-bak kafe, peue le ureuëng inong ataupun ureuëng agam? Soe le mak? Le ureuëng inong. Meunyoe aneuëk dara jameun, meuseu geubloe kupi lé yah, "Ayah, dara ka bloe kupi saat keudeh." "Malée lôn yah, han kujak." Ikheun lé abang, "Dek, ka bloe rukok lôn si abang keudeh." Seuôt. "Abang, han lôn tujak, malée lôn." Jameun. Meunyoe jinoe, ya awaknyan meukat. Hana malée lé mam dua. Hai Teungku, payah tajaga malée meunurot masa nyoe Teungku, nyoe masa jameun Teungku. Meunyoe tapeugah model meunan mak, meunyoe tabuka lembaran sejarah, Masyitah. Masyitah sidroe ureuëng inong, namun bak neujaga malée, bak neujaga iman cukup gét. Masyitah udeb dalam kerajaan Fir'aun. Zalem Fir'aun, dubna zalem Fir'aun. Fir'aun dimengaku droe sebagai Tuhan. Dan Siti Masyitah beriman dalam rahasia. Pernah suatu ketika, rahasia Siti Masyitah terbongkar. Diteupeu man saboh kerajaan sampai troh bak punyueng Fir'aun bahwa Masyitah hana demi iman, hana diakui Fir'aun sebagai Tuhan, na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bak suatu ketika, euhei Masyitah, Masyitah keunoe ilée. Kemudian ipeusapat bibina masyarakat mandum bak lapangan. Masyitah, lôn deungoe gata, lé gata uroe nyoe na Tuhan seulaén lôn nyoe. Nyoe Fir'aun. Soe Tuhan gata Masyitah? Tuhan lôn Allah Ta'ala, Tuhan gata Allah Ta'ala, Tuhan mandum geutanyoe. Masyitah, bék kaseumalée lôn Masyitah. Ikah Masyitah meunyoe hana kaaku lôn sibagoe Tuhan, beulangong ka lheueh kupeusiapkan, kayée ka lheueh kusiapkan, kuruboh ié Masyitah, kah akan kuilanya sampai maté keuh meunyoe lôn kah hana aku sibagoe Tuhan. Masyitah teutap dalam peundirian droeneuh. Fir'aun, lôn teutap hana lôn peubloe iman Fir'aun. Lôn teutap meuiman keupada Allah Ta'ala. Keumudian lé Fir'aun icok aneuëk Masyitah lhée boh. Nyang peurtama seubaya SD, Nyang keudua seubaya TK. Nyang keulhèe bayi nyang mantong mirah, mantong mirah tapak, gohlom jeuet jipeugah haba, mantong meugulé-gulé, meugulé-gulé ateueh tika. Nyang peurtama icok aneuk nyang tuha, seubaya SD. Masyitah, nyoe aneuk gata mantong ubit. Meunyoe bit kah han ka aku lôn sibagoe Tuhan, aneuk kah akan lôn tiek dalam ié ju nyoe. Geukheun lé Bunda Masyitah. Fir'aun, lôn teupeue aneuk cuma hiasan mata, titipan Allah cuma seumeuntara. Taneupeupisah lôn ngon aneuk, silahkan Fir'aun, nyang bèk tapeupisah lôn deungon iman lôn. Masyitah, meunyoe bit kah han ka aku lôn sibagoe Tuhan, aneuk nyoe bit akan kutiek keunoe. Silahkan, kheun Masyitah. Imat bak sapai lé Fir'aun ditiek dalam ié ju, phak kulét, hanco asoe sampoe meuninggai. Dudoe icok aneuk nyang keudua nyang seubaya TK. Masyitah, na ka kalon, nyang saboh ka meuninggai. Nyoe tinggai dua boh teuk. Nyoe aneuk kah nyang nomor dua, Masyitah. Meunyoe bit han ka aku lôn sibagoe Tuhan, jih akan kutiek lam beulangöng ié nyoe sit. Geukheun lé Masyitah, Fir'aun, meunyoe bit ka neupeupisah lôn ngon aneuk lôn, silahkan. Icok aneuk nyang nomor dua, itiek lam beulangöng dalam ié ju nyan, phak kulét, hanco asoe sampoe meuninggai. Dan nyang teurakhir, watèe dineuk cok aneuk Masyitah nyang mantong ubit, gohlom jeuet jipeugah haba, mantong mirah tapak mak. Geukheun lé Fir'aun, Masyitah, neubôi sa ka lheueh, neubôi dua ka lheueh, nyoe tinggai neubôi lhèe. Dudoe neukheun lé Bunda Masyitah, Fir'aun, saboh dua ka lheueh tapoh, nyoe teurakhir nyang ubit, lôn mohon Fir'aun. Meunyoe taneuk poh jih, silahkan tapoh, tapi tapoh lôn dilèe. Bèk sampoe lôn kalon ngon mata aneuk lôn nyang mantong mirah, aneuk lôn nyang mantong ubit, gata tiek dalam ié ju. Kheun Fir'aun, hana kupreh, teutab aneuk kah ilèe dudoe barô kah. Ka meuiman ngon lôn peue han? Dudoe dalam lagèe nyan keuadaan mak, deungon kuasa Allah, aneuk Masyitah nyang mantong ubit jeuet jipeugah haba. Bunda, bèk yo neuh Bunda, bah meuninggai tanyoe mandum seukeuluwarga. Éh malaikat Bunda, dari langèt peurtama sampoe langèt keutujôh, teungoh geupreh roh geutanyoe. Tanyoe akan meusapat singoh lam syeuruga. Nyang peunteng iman mak beugöt neujaga, bèk neupeubloe iman gara-gara Fir'aun. Meutamah kong iman Masyitah. Geucok aneuk nyang mirah tapak nyoe, itiek lam beulangöng beusoe lam ié ju, phak sampoe meuninggai. Keumudian giliran Siti Masyitah meuninggai seukeuluwarga bak neupeutheun iman. Ureueng syik lôn nyang lôn tuan peumulia. Iman nyoe meurupakan hal nyang paleng beurharga, intan paleng mahal, mutiara paleng beurharga, tidak lain adalah nilai-nilai keuimanan. Maka tatanda ureueng gèt iman na rasa malèe. Meunyoe iman ka hana lé, iman ka kureueng, malèe nyoe ka kureueng. Maka iman nyang kana beugèt tajaga. Iman tak dapat diwarisi dari seorang ayah yang bertakwa. Ia tak dapat dijual beli, dia tiada di tepian pantai. Iman hana pat bloe, iman hana pat sewa, maka iman nyang kana beugèt tajaga. Ureueng syik lôn nyang lôn tuan peumulia, cara kaphé dipeureuloh peuradaban Islam, nyang peurtama, dipeuhanco keuluwarga. Nyang keudua, cara kaphé dipeureuloh peuradaban Islam deungon cara dipeureuloh sistem peundidikan. Kiban Teungku dipeureuloh sistem peundidikan? 2020, nyoe hana salah lôn tuan mak, pernah beredar di media sosial, khususnya di kota Lhokseumawe, dibenarkan, dibolehkan yang mengajar masalah agama di rumah sekolah SD, SMP dan SMA bukan guru Islam. Artinya peue? Jeuet nyang peurunoe masalah tauhid bak rumoh sekolah SD keu lé guru Islam dua ureueng teuk, ureueng kaphé. Jeuet nyang peurunoe masalah fikah bak rumoh sekolah SMA keu lé guru Islam, ureueng kaphé. Jeuet nyang peurunoe masalah tasawuf bak rumoh sekolah SMA keu lé guru Islam, ureueng kaphé. Man cuba neubayangkan, cuba neubayangkan ayah. Teukeudi troh guru kaphé lam gampông geutanyoe geutamong bak rumoh sekolah SD, geutamong bak rumoh sekolah SMA, geutamong bak rumoh sekolah SMP, nyoe reutak aneuk miet. Geujok soal lé ibu, geujok soal lé bapak, soal jebakan untuk menghancurkan akidah. Contoh, meunoe geupeugah soal. Geujok soal lé ibu berbentuk soal cos. Makna soal cos, na soal, na jawaban. Geupeugah soal lé ibu, "Di manakah Allah Taala berada?" Nyan soal. Jawaban peuet boh. A, Allah Ta'ala di langit. B, Allah Ta'ala di bumi. C, Allah Ta'ala di dalam syurga. D, Allah Ta'ala di dalam neraka. Nyan pertanyaan, nyan jawaban nyang geusediakan keu aneuk miet. Mau tidak mau, aneuk miet harus dipiléh salah saboh di antara peuet boh jawaban nyang kana. Ibaca lé aneuk geutanyoe, "Di manakah Allah Ta'ala berada?" A, di langit. Sangat mungkin. B, di bumi. Nyoe leubeh-leubeh lom. C, lam neuraka. Mungkin. D, lam syurga. Nyoe pasti beurada lam syurga. Ikolom teuk lé aneuk geutanyoe. D, Allah Ta'ala beurada lam syurga. Watée dikolom meunan, seuakan-akan lagée meuitikeuet lam até aneuk, Allah Ta'ala beurada lam syurga. Watée diitikeuet Allah Ta'ala beurada lam syurga, sama dengan Allah Ta'ala ka bertempat. Bila mana taitikeuet Allah Ta'ala bertempat, maka itikeuet geutanyoe berbeda dengan itikeuet Ahlus Sunnah wal Jamaah. Maka khawatir teuma nyoe masa lôn peugah. Meunyoe hana aneuk nak jok bak beuet. Hai Teungku, ék meuntông mak aneuk tajok bak beuet. Ék jeuet ibela droe, paleng kureueng mak, paleng kureueng lôn peugah. Han ék jipeuseulamat akidah ngon bansaboh lokal. Han ék jipeuseulamat akidah ngon bansaboh gampông. Paleng kureueng aneuk tanyoe singoh, akidah droe jih akan terselamatkan. Meuseu geutamong guru kaphé lam lokal. Watée geutamong guru kaphé lam lokal geukheun bak aneuk miet, "Anak-anak, apakah kalian sudah siap untuk belajar?" Soe aneuk miet, "Siap, Bu." "Meunyoe siap, peue nyang ibu tanyong ka seuôt beuh?" "Jeuet, Bu." Ibu mulai bertanya. Geujak lé ibu geucok silang. "Anak-anak, nyoe peue teuma?" "Silang, Bu." "Deuh ka kalon?" "Deuh." "Berarti silang nyoe na." Geucok keusimpulan lé ibu, berarti tiep-tiep nyang deuh takalon itu ada mandum soe aneuk miet. Ahli nyang geupeu tingkatan bacut teuk. Allah Ta'ala na deuh takalon? "Hana, Bu." "Berarti Allah Ta'ala?" Seubahagian miet ragu, na ataupun hana. Seubahagian yakin, sang hana, sabab hana deuh. Rupanya lam keulawan na aneuk geutanyoe. Uroe jak sikula, malam tajok bak beuet. Nyoe jaroe jih, Bu. Lôn teuma tanyong lagée droen tanyong, jeuet? Jeuet. Ibadah aneuk geutanyoe. Ngon, nyoe bék malée lôn ngon ibu, peue nyang kuteng ka seuôt. Ka beureh. Icok ie. Ngon nyoe peue teuma? Lasegar. Deuh ka kalon, hai peue han deuh beuraya. Berarti lasegar nyoe na. Icok keusimpulan, berarti tiep-tiep nyang deuh takalon itu ada itu. Aneuk teuh pih tingkatan bacut teuk. Nyoe peue teuma? Ulée, Bu. Deuh ka kalon? Deuh, berarti ibu na ulée. Lam ulée ibu na utak? Na deuh? Hana, berarti ibu hana utak. Sôk ramé-ramé. Nyang keuneuk peugah peue teuma inan, mak, nyang keuneuk peugah peue teuma inan. Pakon sesuatu nyang hana sesuai ngon akidah, aneuk tanyoe jitulak? Pakon? Yeh, lantaran na tabi pendidikan agama. Nyoe keuh mak nyang lôn peugah ayah sekalian. Peunteng that aneuk ta-intat bak pendidikan agama, yoh mantong ubit tajok bak ibalée watée rayeuk intat aneuk u dayah. Ureuëng syiek lôn nyang lôn tuan peumulia. Kemudian cara nyang keulhée, cara kaphé dipeureuloh peradaban Islam dengan cara hilangkan panutan. Anggap remeh orang-orang yang mengajar, baikkah itu guru ataupun gurée-gurée lam gampông. Meunyoe tacék-cék tapareksa mak, lhée boh cara kaphé nyoe man lhée boh kana. Uroe nyoe ci kalon lôn, gurée lam gampông hana yum lé. Baikkah itu gurée nyang seumeubeuet aléh ba ataupun guru-guru di rumoh sikula, hana yum lé. Baroesa guru di rumoh sikula, gara-gara geuyue aneuk miet seumbahyang, han item, geujutét bacut, geutuntot lé wali murit geulakée bayeue 50 juta. Bahkan di Aceh na model meunan. Bacut geupoh aneuk lé teungku ka beungéh. Bacut geudhôt aneuk lé teungku ka pépék. Mak, droeneuh meunyoe geupoh aneuk lé teungku na beungéh na? Beungéh neuh. Droeneuh meunyoe geupoh aneuk lé teungku na beungéh neuh. Beuraya neuh seuôt na deuh deungoe. Meunyoe geupoh aneuk lé teungku na beungéh neuh. Hana teungku, hana beungéh malam nyoe. Malam beungéh, malam singoh meunurot nyan. Nyoe reutak aneuk miet hana poh, nyoe reutak. Nyoe awak nyoe, nyoe. Neu, BBO. Nyoe kon ulée roe imum tuah, nyoe taseumeubeuet meuleupah hék teuét igoe taseumeubeuet nyoe awak nyan. Panggang tapeugah punggong jideungoe. Nyoe awak nyoe ka ulée roe nyoe. Hai Teungku, man nyang manggok ngon nyang peue cit? Meunoe lôn peugah kon ulée roe. Macam ka teun nyang reutak awak nyan. Ilôn lôn jak beuet di Babah Buloh mak. Sawang bak almarhum Abati Babah Buloh. Meunyoe watée tawoe hék dakwah meunoe mak, tawoe u dayah nyoe lôn peugah neukalon akai aneuk miet. Troh u dayah ka hék enteuk poh-poh 2 malam. Keu bak aneuk miet kacok péng 420 ribée ka bloe balsem saboh. Gét teungku. Lheueh bloe balsem, kemudian ibloe kueh-kueh, ék jumah lé, ék lam bilék. Kiban teungku? Ka urot lôn siat. Oh, gét teungku. Teungoh-teungoh jimeurot, tateumanyong lah meuseu bék kaku that keuadaan. Nyang mak jih, pat gampông keuh? Di Bireuen teungku. Kiban, gét teungku. Ikah singoh meunyoe meuninggai ho hawa geutamong, lam syeuruga peue lam neuraka? Ibalah tanyong, "Droeneuh teungku ho?" "Ilôn lam syeuruga." "Ikah ho?" Hana seuôt. Na 5 menit kemudian datang lom, "Hai, ikah singoh meunyoe meuninggai ho hawa geutamong, lam syeuruga peue lam neuraka?" Ibalah lom tanyong, "Droeneuh teungku ho?" "Lam syeuruga." "Ikah ho?" Hana seuôt. Ka peuet goe lôn tanyong hana seuôt, lôn cok lôn peuduek. Lôn tanyong. Aji geuseuôt beutôi lé. Ikah singoh meunyoe meuninggai, ho hawa geutamong, lam syeuruga peue lam neuraka? Ibalah lom tanyong, "Droeneuh teungku ho?" "Lam syeuruga." "Ikah ho?" "Ilôn teungku lam neuraka." "Peubuet lam neuraka?" "Beu lôn teungku lam syeuruga, sapat ngon droeneuh payah meurot lom deuk." Mah, kan ulée roe. Meulimpah hé taseumeubeuet nyoe reutak mam tuah. Maka dak geupoh lé teungku sigoe-goe bék beungéh nyoe. Daleh lé teungku kon geujak khong ngon linggéh pih. Adak geupoh lé teungku kon geujak péh ngon palée-palée ngon cukit sagai bacut.